Finally ladak Maulasnai Pathua Klama along anangli chilo don marli atum. Non kedo lake dak Meghalaya si dolo. Mawlong Tournament Trophy Football Tournament. Ladak Maulasnai along si dolo, Meghalaya along si nelitum sitame. Lasi non lut pon along so pen te non si ticket kangthan lok lang jo. Ticket long-et jat-et lo. Ticket epak along 100. Dah, lut dun nang dah. Bang phli pen 400. Sonong sir. Tangke langdun atum sitame penang ane dolo jo. Pathu bomlo. Non pathu cheng bomlo. Monit ke monit lo jo guys. Monit. Koloso team tong hai jelo ne thangta chipu thekthe pin lang. La jersey aki-ik abang ke Bhutan border pen lo. Negro sitame do lapen la ake-er jersey abang ke lake Shillong. Lajong FC. Pachum swai sitame nangpathulo, Amri along sitame 1 lakh pathu sitame non abang ke 2 lakh. Lajong FC corner det lo, lasi non lapu Bhutan border, Bhutan ahin pen sitame team sitame non tikung po corner. Koson jine. Pu thekthe, jangchok ta thek. Puthot corner le lo jo. Finally, khela sitame jut-et lo jo. Lajong FC Shillong ahin pen si hai pon det lo, Bhutan abang rem det lo, 2 pen 0. Lomso pen te housie sitame pathu pon phit po don atum, lasi nanglangdun non video abang. Longji ma longle ma, lake chini det lo. Iko pai lo lake. La lo jo ticket ke lotto ticket. Housie pathu pon po non. Labangso a-ticket lake 100 pen nam nangpo. Gate nanglut cheng ahut si nam nangpo lake. Nanglut a-gate a-fee ta lalo, anper housie a-ticket ta lalo. Ticket ingthan un-e ma? Kanan lo, lasi kanghong lo. Scooty ponji ma anpe? Ni ponvek pon, scooty pensi hong. Hong le. Ta, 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 ta. Karting along si ponvek. Ponvek po de. Nalo nang ticket ante? Ni ke eno ni te banghini ta. Banghini pen isi. Scooty lale bitan ayo. Shillong pen kevang. Alun si pi mate singer lo don marli atum. One, two, three, jump! Ton chiji mini don marli atum jo. 10,000 ho la le longlok te. Housie lottery. Arjudun lonang dei, long ma longle ma la tu lang nonta. Ladak ta hini lang. Ho pathudun pen. Laipak mana lo chiton hoi hoi lo labang e. Non ko-an nanglang lake. Non pho. One, two, non five nanglang lake. Non five number le chiton te longlo. 32. 32 ave. Sorjang si longlok lo yo. 10,000 lo lake ponpo. La choi-et bang. Onet lo. Ticket chetondunde lo yo. Bus chok lo guys. Koson lo, sir, longledet lo ga? Avedetlo, longledetlo yo. Long, long. Mata next scene lo yo. Koson mati, longledet lo ga? Non abang ke Meghalaya market si dolo yo, don marli atum market sitame nangpaklangji aphan bor-ipo. Lasi nanglitum sitame nanglang non. Manthu nami te yo guys. Meghalaya bazar wala evening market. Kut ma? Kut do ma? Second hand choi. Arloso ta melo lake ho, arom. Arom dung arloso ta lake. Kut. Kangvai lok lo yo korte atum ta. Koi lang chok lang ko yo. Choklo ko lake arom pik ko ponon lake. Bade bag ana choklo bhai lake. Biong chet dibo. Bibeka. Bibeka, tela. Konfino. Oh, ko chelon thu hai ka. Tok tu ko lake. Dingsi dingsi le. Ha? Choklo lang mesen lo bhai. Chelon thu lo. Dingsi lo. Kono la. Katno kong. Oh kong. Katno. Pharo thom. Laispa pharo thom. Ponon pharo thom nang ho. Meghalaya area chowmein ri laban ta longle set. Koson deng sir, chowmein chui punak lo ke yo. Cholongledet lo. Puyan mati ho, chowmein ta longle. Meghalaya pirthe soning hak mala ho. Chowmein chuji punak lo guys.